Bagas na malo, namboru nami on. Parang-parang na bolon, partamba simonang-monang, paraek sitio-tio, arohu huta parhuta-huta. Jala on do na pinarsinta nami na saleleng on. Loja hami, padinggan-dinggan toruan na saleleng on. Ima gagarhon dalan-dalan ni boru on. Asi rohana anggiat nian ritundong ro, baen tu gondang panungkunan. Asa husungkun tu namboruon. Aha boa-boana na sipasahatonna tu hami angka pinompar. Tungkun, ate, marnaporan na borunta i. Marnaporan sungkun. Minta di ruang 21. Huja memanggil pangurason. On pe hea manortor gondang ima namboru nami. Sahat ampe hu simanjujung ni jalan-jalan ni tu angka barana. Opa, opa, namboru. Tung mansai hansit do amang i parro ni namboru i. Alai jumpa ma huroha tingkina nang saonari. Hundul ma ho, Pak. Adong do na malo mandok, amang. Ingkon mangelak do inna na pudi huta. Alai dope amang, jalan-jalan ni na pudi huta. Sadari on amang panggual pargonsi nami. Atik marhite ulaon ni tulangmi dalan-dalan na i ro tu huta namboru i. Martadegas namboru i, mangelak tangan namboru i. Sai anggiat ma tutu amang pargonsi nami pamasu-pasu ulaon ni tulang ni dalan-dalan na i. Annon tu joloan on dapot ma dohot na niluluan ni tulang ni dalan-dalan na i. Marurat tu toru ma amang pargonsi nami. Alai di bagasan ni amang pargonsi nami, asa hupasahat jolo di bagasan sadari on anggir pangurason. Ima. Ima dalan-dalan ni namboru nami. Molo tung songon on pe anggir pangurason on, marpangantu ma namboru i. Baen ma jolo tehe amang na pasahat pangurason on. Kalau mau ke pantai itu ambil. Iya.